Оставайтесь у экранов ваших телевизоров, потому что нашу программу сегодня открывает самый юный участник нашего вечера. Он приехал к нам из Владикавказа. И песню, которую он исполнит, называется «Пьяная вишня». Рустам Киплоев. Рустам. Она чуточку помешанная и коктейлями размешанная, просто неуравновешенная. А на сердце у нее беда, и в глазах соленая вода, просто невезучая она. Пьяная вишня, пьяная вышла, локоном закрыв лицо. Пьяная вишня, просто так вышла, не влюбляется никто. Пьяная вишня, пьяная вышла, локоном закрыв лицо. Пьяная вишня, просто так вышла, не влюбляется никто. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы ахуырдзау Теблойты Рустамы ахуыдтой федералон телеканалмӕ. Архайдта Андрей Малаховы хъуыстгонд программӕ «Песни от всей души»-йы. Не мзӕххон лӕппу йӕ курдиат ӕмӕ аив фӕлгонцӕй кӕй зӕрдӕ нӕ балхӕдта, ахӕм адӕймаг студийы нӕ разынд. Ракастысты йӕм хӕлар цӕстӕй ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Уыцы равдысты фӕстӕ мах бафӕндыд Теблойты лӕппуимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвын, ӕмӕ нӕ фӕндаг акодтам йӕ райгуырӕн хъӕу Сунжӕмӕ. Нӕ бинонты хистӕр у мӕ деду Толик. Ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъын, кӕй мӕ схъомыл кодта ӕмӕ мӕ сӕрдмӕ кӕй ракодта, уый. Уый фӕстӕ мӕ бабу Гульнара, мӕ фыды хо Мадинӕ ӕмӕ мӕ фыды фсымӕр Бибо, фӕлӕ мӕнӕн куыд мӕ фыд у, афтӕ, ӕмӕ йӕ бинойнаг Анжелӕ, уый дӕр куыд мӕ мад, афтӕ. Ис ма мын хотӕ мӕ фсымӕртӕ, кӕсты тынг бирӕ уарзын, ӕмӕ мӕ сӕрды стыр бынат бацахстой. Жук-то на мои колорадский. Так Всё что хорошо. все нормально. Ам хъуамӕ джитъитӕ разайы. Джитъримӕ ногӕй сӕ суазӕн кӕуы джитъритӕ. Ихсӕ ныссагъта мӕнӕ. Джитъри нал и, фӕлӕ иннӕтӕ ничего. Фылдӕр мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ бабу мӕ деду хъомыл кодтой. Деду мӕ ахуыр кӕны, кусын куыд хъӕуы. Вообще исты хуыз куы фӕхъӕуы, уӕд мӕ ракӕны, ам мын ӕххуыс кӕмӕн ӕххуыс сын кӕнын. Ме фсымӕры дӕр мын ракӕны Герман ӕмӕ иумӕ сӕхӕрдонмӕ асӕм. Деду йӕхӕдӕг кусын бирӕ уарзы ӕмӕ мах дӕр ууыл ахуыр кӕны, цӕмӕй кусын уарзӕм, искӕй куыстӕн аргъ кӕнӕм. Уый та мӕнӕ нӕ сӕхӕрадон. Хъӕуы мидӕг нӕ сӕгъдонӕй нӕй нӕ зӕххӕй нӕй сӕрӕн. Хъуайӕ уарзай, зӕххӕй сӕ уӕлсыдӕр. Ма бахъыгдардта къӕвда. Картоф дзӕбӕх сырӕзти, фӕлӕ мӕнӕ джитъритеттӕ зелен ныссӕста, ихсӕн ныссагъта. Ногӕй байтаудзыстӕм. Ххуыс мын кӕны мӕнӕ Рустам. Фӕндгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ уӕддӕр нӕндӕргӕнгӕ нӕй. Мӕ фыд дӕр мӕн тынг заставлять кодта сӕгъдоны кусын. Зарӕг мӕ бон куыд у, афтӕ архайын, цӕмӕй куса сӕхӕрадоны. Ну, уайын сабыргай. Терпит, терпит, фӕлӕ сфӕуа. Фос дӕр нӕ хӕдзары дарӕм, фӕлӕ раздӕхгӕ афтӕ мӕ нӕ фӕфӕнды, цӕмӕй хъуджытӕн хӕринаг дӕр раттын, фӕзивӕг кӕнын, фӕлӕ деду мӕ бабуйы хуыз фӕхъӕуы мӕ ӕнӕзивӕгӕй фӕцӕуын. Поет, спасибо. Давай, давай. Анжела у мӕ фыдыфсымӕры бинойнаг, мӕ мӕнӕн та куыд мӕ дыккаг мад. Анжела тынг бирӕ сарӕзта, цӕмӕй мӕ сӕрды размӕ ссӕуон. Ӕмӕ дын нӕуи аивад та чи бауарзын кодта? Рӕвдауӕндонмӕ куыддӕр бацыдтӕн, афтӕ райдыдтой мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аивадыл. Мӕхӕдӕг архайдтон зарыныл, кафыныл. Нӕхимӕ хӕдзармӕ садикы фӕстӕ куы рбацыдтӕн, уӕд сымах ахӕм стыр артисттӕн зарыдтӕн, кафыдтӕн. Ӕмӕ мын ӕмзагъд куы кодтой, уӕд-иу мӕхимӕ диссаджы артист ӕркастӕн. Узейыл ӕртӕ куы цыди Рустамы, уӕд бӕрӕг уыдис, что курдиатджын сывӕллон у, аивадуарзаг. Уарзта тынг зарын, кафын. Мӕ рӕвдауӕндонмӕ куы цыди, уӕд ма йӕ уым йӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр уыдтой, ӕмӕ йын алы бӕрӕгбонмӕ дӕр радтой зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ-иу кафынмӕ алы хатт дӕр уыди рӕвдз. Стӕй уже скъоламӕ куы бацыди, уӕд ӕй радтам нӕ хъӕуы музыкалон скъоламӕ. Уым дӕр йӕхи ӕвдыста курдиатджын сывӕллонӕй. Фыццаг цыдыстӕм кафджытӕм, алы конкурстӕм дӕр-иу цыдыстӕм Луиза Васильевнӕ нӕ ахуыргӕнӕг. Стӕй уымӕй федта вокал ахуыргӕнӕг Гуля Григорьевнӕ. Ӕмӕ йӕм йӕ хъус дардта ӕмӕ ма, дам, ӕй мӕнмӕ дӕр авӕрут ацы сывӕллоны. Ӕмӕ мӕхи дих кодтон кафыныл мӕ зарыныл. Уӕд ма мӕ ноджы мӕ фыд радта боксмӕ. Уӕдӕ бынтондӕр нал зыдтон, кӕдӕм бацӕуын. Ӕсте ӕрбадтӕн ӕмӕ куы бамбӕрстон зарын мӕ кӕй фӕнды, уый, уӕд сӕ ныууагътон кафджыты дӕр, бокс дӕр, ӕмӕ йыл ӕппындӕр нӕ фӕсмон кӕнын, афтӕ кӕй сарӕзтон, уый. Вокалы конкурсты архайын цыппӕрӕм къласӕй. Ай у мӕ фыццаг кубок. Рамбылдтон ӕй нӕхимӕ Октябрьскийы ӕмӕ мын тынг аргъ кӕны мӕ фыццаг кубок. Дарддӕр ацы кубок та рамбылдтон Москвайы, конкурс хуыйны «Москва златоглавая». Йӕ фарсмӕ та ацы кубок рамбылдтон ӕй Нальчикы, ӕртыккаг бынат мын радтой. Дарддӕр ацы рӕсугъд кубок та бацахстон нӕхимӕ Сугуйы, радтой мын фыццаг бынат. Ацы кубок та бацахстон Октябрьскийы, ам дӕр фыццаг бынат. Мын ацы рӕсугъд кубок та бацахстон уый ногӕй Октябрьскийы, радтой мын дыккаг бынат, конкурс хуынди «Синий платочек». Зарын йеддӕмӕ ме фсымӕримӕ архайдтон боксыл. Уырдӕм нӕ радта мӕ фыд Бибо, фӕлӕ раззӕгъгӕ мӕхи тынг нӕ фӕндыди уырдӕм ссӕуын. Фӕлӕ мӕ мӕ фыд афтӕ дзырдта, зарын хорз у, фӕлӕ хъуамӕ боксӕй дӕр архайын зонай. Аивад фӕтыхджындӕр и, фӕлӕ мӕ уӕддӕр тынг ӕхсызгонд вӕййы ацы медальтӕм бакӕсын. Рустам йӕ гыццылӕй рынмӕ кӕны заргӕ. Журын куыддӕр базыдта, афтӕ сразу райдыдта зарын. Мӕ иу мӕ хистӕр лӕппу, йӕ фыдыфсымӕр Бибо. Зарын та, дам, шы у, спорт у, уымӕн йӕ уд йӕ джӕдж. Мӕ йӕ сӕрӕдта спортмӕ. Боксмӕ ссыди, кӕм-иу булгӕ дӕр ракодта, кӕм-иу ӕй нӕмгӕ дӕр фӕкодта. Мӕ мӕм-иу хъуыд пырх былтӕй ӕрбассыди тынг. Мӕ зӕрдӕ фӕсайскъуыди. Былтӕ ныттӕмстысты, афтӕмӕй мӕм ӕрбассыди. Мӕ заман афтӕ зӕгъын, нал дауадджынӕн. Ему зӕгъын дӕ былтӕм бухӕс. Мама, зато первый бынат райстон, зато Бибойӕн победа. Къухмӕ афтӕ ныккодта. Мыстӕй хыл кодтон Бибоимӕ, зӕгъӕн, алчи спортӕн нӕ райгуырди. Иу райсом Бибо рӕгмӕ рахызти ӕмӕ комнатӕй ӕмӕ ӕгас Рустам чи уый караоке баиу кодта ӕмӕ зары. Ӕмӕ йӕм хайфӕччӕгӕн хъуыста, хъуыста ӕмӕ домӕй нал ӕмбӕрстон, чи домджы зары, Рустам зары ӕви дам артист зары ӕви. Ӕмӕ дам сыстадтӕн, ӕмӕ дам дуары зӕххӕрӕй кӕсы, ӕмӕ дам мӕнӕ Рустам. Мӕнӕ мад къухнимӕ ӕрбассыди ме фыдӕн афтӕ, папа. О, зын хъӕуы сӕ лӕппуйӕ. Омӕ спортӕй ницы рауайди нивӕдджагӕ. Ну, афтӕ баззади. Ӕмӕ йӕхи фӕндагыл ацыди. Цыппӕрӕм къласы уже фӕци, афтӕмӕй уыди каникулты рӕстӕджы ахӕм программӕ президентский Битаровӕн «Одаренные дети». Мӕ республикӕйы цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ уыди, уыдон ӕрӕмбырд кодтой летний лагеры ӕмӕ уым улӕфыдысты. Уым лагеры рӕстӕг куы рцыди хӕдзармӕ цӕуын, уӕд нӕм фӕдзырдтой лицейӕ, мӕ дам, нӕ фӕнды, уӕ сывӕллон махмӕ ахуыр кӕна. Куыд нӕ нӕ фӕндыди уыцы скъоламӕ бахауын, афтӕ ӕнцон нӕ уыди. Раздӕр ыл нӕ хъуыды кодтам, фӕлӕ куыд рӕзти сывӕллон, афтӕ Куы йӕ уыдтам, кӕцырдӕм ахаст у йӕ зӕрдӕ, мӕ йӕ мах дӕр уырдӕм ӕрвыстам. И последнее. Последний седьмой пункт для металлов. Для неметаллов вы еще напишите летучее водородное соединение. Для металлов последний пункт. Формула его гидроксида. Аивӕдты лицейы ӕмбырд кодта курдиатджын сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕз дӕр семӕ бахаудтӕн. Раздӕхгӕ уымӕн тынг дзӕбӕх кълас, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ джы фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы зарын ӕмӕ мын зарын амонгӕ кӕны Нартыхты Ланӕ. Чыбыр рӕстӕгмӕ мӕ Ланӕ сахуыр кодта бирӕ сӕлдыртӕ. Уырыссагау ӕй зӕгъон. Она мне правильно поставила дыхание, как нужно правильно открывать рот для более плотного и красивого звука, как правильно вести себя на сцене, чтобы не волноваться. Помимо всего этого, с ней очень комфортно и душевно работать, потому что вот я с ней ощущаю себя, как будто вот это из моей семьи человек со мной занимается вокалом. И вот за эти недолгие 2 года мы с ней очень сильно сдружились. Я считаю, что такие отношения должны быть между педагогом и учеником. Рустам мӕнӕн у мӕ курдиатджындӕр сывӕллӕттӕй иу. Лицейы рагӕй нӕ кусын, ӕрбахуыдтой мӕ, куы райдыдта программӕ «Одаренные дети», уӕд ӕмӕ райдыдтам кусын иумӕ Хъодзасты Зӕлинӕимӕ. Зӕлинӕ у Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг ӕмӕ иумӕйагӕй архайӕм уыцы сывӕллӕттимӕ. Рустамимӕ кусын у тынг ӕнцон. Ӕрдз ын бирӕ радта. Ӕрмӕст заргӕ нӕ, фӕлӕ ма кафгӕ дӕр кӕны, актерский студимӕ дӕр цӕуы. Мӕ уыдон иууылдӕр ӕххуыс кӕнынц зарӕггӕнӕгӕн сценӕйы куы вӕййы, уӕд къухайст, къахайст, ӕфсӕрмы куы нӕ фӕкӕны адӕймаг, уыдӕттӕ иууылдӕр сты ӕххуысгӕнӕг. Ӕмӕ Рустаммӕ уыцы миниуджытӕ сты. Йӕхимӕ у тынг домаг. Гыццыл йӕ зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуы, уӕд ыл кусын райдайӕм, архайынтӕ райдайӕм, ӕмӕ нал фӕлӕууы, цалынмӕ йын рауайа, уӕдмӕ. Кусдзӕн ӕмӕ кусдзӕн, уӕддӕр зӕгъдзӕн, нӕ, афтӕ нӕу, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы хорз зарӕггӕнӕг рауайдзӕнис. Академион вокал у зын вокал, фӕлӕ йын уӕддӕр стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис. Конкурсты архайдтам, райста дзы фыццаг бынӕттӕ. Иу конкурс дӕр ын нӕ уыди, цӕмӕй йӕм ма феной йӕ курдиат. Ӕмӕ мын уый у тынг ӕхсызгон. Цыбыр рӕстӕгмӕ тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста. Фӕлӕ ахӕм лӕппу у, ӕмӕ Малаховмӕ куы цыди, уӕд мын ӕй не схъӕр кодта. Иу фӕстӕ ӕз дӕр се ппӕтимӕ федтон, ӕппӕт Ирыстонӕн куыд касти, афтӕ йӕм ӕз дӕр бакастӕн. Мӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ куыд азарыди, уый, стӕй мын тынг ӕхсызгон уыди, куыд ӕм хъуыстой, уым иууылдӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй йын айфыццаг ма уа, фӕлӕ ма йын куыд уа бирӕ ахӕм рӕсугъд равдыстытӕ йӕ царды мидӕг. Давай еще раз «Parlami d'amore». Па. И вот смотри, больше мне хочется, как будто ты прям взял масло и на хлеб. Parlami d'amore. Вот это прям должен прям очень сладко спеть. Конечно. Давай. Поехали. Открывай. Ис ахӕм программӕ «Курдиатджын сывӕллӕттӕ», зӕгъгӕ. Мӕнмӕ Рустамы дӕр равзӕрстой лицеймӕ. Рустам йӕхӕдӕг у тынг курдиатджын лӕппу, рӕсугъд хъӕлӕсимӕ. Ӕмӕ нӕ дыууӕ дӕр фӕнд кӕнӕм, лицей куы фӕуӕм, йе уӕд бацӕуын аивӕдты колледжмӕ дарддӕр нӕ аивады фӕндаг хӕст кӕнынмӕ. Ацы лицейы ахуыр кӕнӕм, ӕмӕ дзы исты бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййы, исты конкурстӕ, уӕд мах дӕр нӕ арӕхстдзинад февдисӕм нӕ курдиатӕй. Чи мдзӕвгӕ фӕдзуры, чи заргӕ кӕны, чи та фӕндырӕй ацӕгъды. Ерыс мӕхӕдӕг ахуыр кӕнын адӕмон инструментыл, фӕндырыл. Ӕмӕ исты конкурс куы вӕййы, уӕд Рустам фӕкӕны заргӕ, ӕз та фӕндырӕй фӕцӕгъдын. Ацы лицейы нын и диссаджы ахуыргӕнджытӕ. Афтӕ ныл бацин кодтой, цыма ам фыццаг къласы ахуыр кӕнӕм, афтӕ. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг хорз хъуыддаг у, Ирыстоны сывӕллӕттӕн ахӕм фадат кӕй ис сӕхи равдисынмӕ ӕмӕ сӕ аивады фӕндагыл слӕууынмӕ. Мах Рустамимӕ стӕм тынг бузныг, кӕй нӕ равзӕрстой, кӕй нын ӕххуыс кӕнынц нӕ аивады фӕндагыл слӕууынмӕ, ӕмӕ нӕ сценӕйыл кӕй сахуыр кодтой лӕууын, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы бирӕ зӕрдӕргъӕвд кӕстӕртӕ ахуыр кӕны. Ӕвзонг курдиӕттӕй Ирыстоны зӕхх хъӕздыг у. Алчидӕр дзы аивады фӕндагыл цӕугӕйӕ тырны сфӕлдыстадон ӕнтыстдзинӕдтӕм. Теблойты Рустамы та ныридӕгӕн базыдтой Андрей Малаховы программӕ «Песни от всей души» руаджы. Уыди мӕ деды гуырӕн бон, ӕмӕ йын сарӕзтам стыр бӕрӕгбон ӕмӕ нӕм уыди бирӕ уазджытӕ. Стӕй изӕрырдӕм уазджытӕ куы ацыдысты, афтиддӕр нӕхиуӕттӕ куы баззадысты, уӕд азарыдтӕн зарӕг «Пьяная вишня». Интернетмӕ мын ӕй баппӕрстой ӕмӕ тынг бирӕ адӕмӕн бакасти. 4 миллионмӕ ввахс. Уыцы видеойы федтой Малаховы редактортӕ ӕмӕ мӕм фӕхуыдтой. Фыццаг фӕтарстӕн, зӕгъгӕ, ома ӕз куыд уыджӕн, мӕхи куыд дарджӕн, ӕмӕ уӕд бафарстон мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Джихаты Рустамы, уый дӕр уыди Малаховмӕ. Ӕмӕ мын афтӕ загъта, тӕрсгӕ дам ма кӕн, алчидӕр дам дзӕбӕх уыджени. Уӕд ӕз дӕр фӕныфсджындӕр дӕн ӕмӕ уӕд загътон, хорз ссӕуын. Мӕскуымӕ Рустам ацыди йӕ фыдыхо Мӕдинӕимӕ. Мӕ райгондӕй баззадысты Малаховӕй дӕр, тынг хорз сӕ бауазӕг кодтой. Цӕттӕ мӕ кодта мӕ ахуыргӕнӕг Джихаты Рустам, лицейӕ та никӕмӕн нӕ загътон Мӕскуымӕ кӕй цӕуын, зӕгъгӕ, сюрприз сын саразон. Иннӕрдыгӕй та тӕрсгӕ дӕр кодтон, уӕд та мӕм нӕ рауайджени, мӕ мӕхи ныххудинаг кӕнджӕн. Фӕлӕ Рустам дзӕгъӕлы сагъӕс кодта, уымӕн ӕмӕ ӕвзонг уӕвгӕйӕ ныридӕгӕн у цӕттӕ артист. Уый бафиппайдтой студийы уазджытӕ дӕр. Лӕппу уӕндонӕй зарыд, кафыд ӕмӕ бӕстон дзуапп лӕвӕрдта Малаховы фӕрстытӕн. Куыд Ирыстоны минӕвар, афтӕ Рустам йӕхи равдыста уӕздан ӕмӕ ӕгъдауджын кӕстӕрӕй. Лӕппу истӕмӕй тыхст, кӕнӕ тӕрсы, зӕгъгӕ, уый ӕппындӕр никӕй хъуыдымӕ ӕрцыд. Тӕрсгӕ та куыннӕ кодтон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ никӕмӕн не вдыстон. Волнение присутствовало до конца съемок, но вот когда я вышел с микрофоном на сцену, именно в этот момент волнения не было. То есть я не волновался во время пения. А когда я сел за стол, когда мне задавали вопросы, то опять волнение вернулось. И вот пока они сказали «все снято», у меня было такое напряжение, как будто, ну не знаю, это не съемки, а что-то другое. Ӕмӕ дзы кафгӕ дӕр ракодтай, та куыд? Кафыны хабӕрттӕн рахъӕр кӕнджынӕн. Мӕнӕн нӕ раздӕр загътой, кафын кӕй хъӕуджыни, уый, ӕмӕ йӕ ахуыр кодтон, кафын куыд хъӕуы, уый. Съемкӕты размӕ мын загътой, мӕнӕ Дамасы чызгы сахуыр кӕн. Мӕ ӕз дӕр райдыдтон ахуыр кӕнын, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ гыццыл нӕ рауади. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ нӕ бамбӕрстой. Тынг аив уыди. О. Ну, проводи девушку. Рустам Теблоты махмӕ ахуыр кӕны фарӕстӕм къласы, фӕлӕ нӕм ӕрбацыди 4 азы размӕ. Ӕнӕмӕнг ӕрдзӕй курдиатджын сывӕллон уыди тынг. У. Заргӕ кӕны, хорз хӕрзрӕджы базыдтон нырма. Ӕнӕуи йӕм скъолайы афӕдз ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ райдайынц Къостайы гуырӕнбонӕй. Стӕй афӕдз дӕр махӕй фӕвӕййы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбонӕй. Мӕ хёсы 4 азы дӕргъы ахӕм бӕрӕгбон нӕ уыди, ӕмӕ Рустам ма архайа махимӕ, ӕмӕ нын ӕмдзӕвгӕ ма радзура, кӕнӕ нын цӕгъдгӕ ма кӕна, кӕнӕ кафгӕ ма кӕна, кӕнӕ заргӕ ма кӕна. Хӕрзӕрӕджы афтӕ телевизоры куы федтон, уӕд мӕхӕдӕг дӕр бадис кодтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд дзырдта уый, йӕхи куыд дардта уый. Фарстон ӕй ӕз, уыцы зарӕг цӕмӕ акодтай, зӕгъгӕ, ӕндӕр зарӕг дӕ бон нӕ уыди азарын. Фӕлӕ, дам, афтӕ рауади, ӕмӕ мӕнӕ интернеты уыцы зарӕг уыди, ӕмӕ уыцы зарӕг равзӕрстой. Мӕ мӕ уыцы зарӕгимӕ ӕрхуыдтой ӕмӕ уый тыххӕй. Стӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди иу, ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджыты кой кӕй ракодта, ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕй кӕй раппӕлыди, уый. Махӕн дӕр нӕ сӕйраг миниуӕг ёй у, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттыл архайӕм, рӕствӕндаг сӕ кӕнӕм, рӕсугъдфӕндӕгтыл сӕ рвитӕм, цӕмӕй царды бӕлвырд къӕпхӕнтӕм схизой, уый тыххӕй. Ацы равдысты кӕй архайдтон, уый мӕ никуы ферох уыдзӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Стӕй куыд нӕ. Это было одно из самых интересных путешествий в моей жизни. Для меня была большая честь участвовать в такой программе, которую ведет сам Андрей Николаевич Малахов. Можно сказать, я почувствовал вкус того, к чему я должен и буду стремиться. У меня, не знаю, словно крылья выросли, можно сказать. И это придало мне очень большую уверенность. Иди вперед! Иди вперед! Лицейы фӕстӕмӕ фӕнды бацӕуын аивӕдты колледжмӕ. Ӕргом зӕгъгӕйӕ мӕ раздӕр фӕндыди бацӕуын эстрадно-джазовый вокалмӕ, фӕлӕ Ланӕмӕ куы райдыдтон архайын, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ фӕнды бацӕуын академион вокалмӕ. Дарддӕр та бӕрӕг уыд Джени.